Cewek ini sangat ingin boneka, tapi dia tidak pakai cara biasa, malah langsung merangkak masuk ke mesin capit boneka. Orang yang lewat semua kaget, sampai pikir mesin ini bisa kasih orang asli. Bahkan ada yang mau foto bareng. Yang paling lucu adalah ketika petugas datang, dia malah duduk tenang di dalam sambil makan mie, seperti berada di rumah sendiri. Temannya malah tidak bantu, malah suruh dia capit boneka juga. Tapi yang paling keren adalah ketika dia akhirnya keluar, perutnya malah jadi buncit.